Nampa abantu abasebenze kakhulu loba Maphepha lapha ke igama ubani nje sithi Ncube Charles Moyo 61 ukwaba official kwayile ndawo ngiqinisa ngizela committee ngokubhubha then barayishiro ngoba yokulahlela amaphepha lapha ithini ngamaphepha lalimazi kakhulu imijwayelo yini engakutsho ngayo qale ngawe sithi ana lahlelwe kakhulu mfowethu bani umuntu wengumfowethu phela lo lahlelwe kakhulu ayikho nambijana hayi uhamba ngamaphepha so ungishiye egcekeni wena ubumazi kakhulu ezenguquko useqembeni elikhulu kunjani lapha siswana mina sisuka kachana lo maphepha saqala sile team yethu ukuthi ngimthala yayini yaqasa social yazothi suka lapho from social sazofoma ama-juniors akona adonza ahamba bonke kulamajaha amaningi kulabotara ozibira kulabo bethemba ngabala bonke nje bona abanye bakhona badlala ngakathi sebengama-coaches kwamanye amateam amakhulu kusukela ekuqembini lemthala kusukela ekuqembini lemthala lisukela ngabi empophoma lapho kubhamu yikho lapho elalibhese khona wena ebrahmakho sitshele ngayo ukuthi lazana nini hayi mina simazele kudala kakhulu simazele kudala kumthala khona ngale sisuka singama-juniors eselama-juniors kulapho sesi-active khona singama-committee ama-executive members akhona emthala junior club sineture abafana abancane sibakhulisa yikho khona le most of these guys abasebhoreni vele badlula ngaphansi kwezandla zika-Ernest Maphepha sibaqinisela hayi ukukhula kulamkhosi mntakababa Professor bonke lazanele ngaphi nini njalo mina ngamaze samncane besahlala entaba zethu noFlex isifunda sonke emzilekazi primary school engasuki ngale uzohlala eNjube la so saza ngasisabancane sayizobonana later stage sihlanganiswa imisebenzi ngisebenza lonke lapha yena bakwa-Arsters mina ngangise-cotton printers wabuye ngu-sales rep ukufeni wakhe belindawonye bona yeah besonke i-business partner yami vele is more than a business partner is was part of my family sase singama-families ifamily yangikhale ifamily yangibo akula nto engangayenza mina ngingambizanga kumbe la yenze enye into lapho engangitshelanga kumbe ukumbiza kambe ngibona ngani kakhulu ulahlekelo ongaka kuzaba siyemu ngingasikhangela ebhoreni ubona ngani uzaba njengalokho wayikhokho ambona ukuthi kulo muntu ozadonsa njengendlela ayidonsa ngayo Ernest wayele charisma yakhe yena yedwa yakhe ukuthi lapha afika khona kuphela izinto zebhora ziyahamba wena ke uthini lapha singahamba Maphepha hayi mina silahlekele sule kakhulu kodwa sile hope ukuthi kuzaphezulu koma-issues angakhona kuzavuka umnye engqondweni njeka-Ernest engabandlululi abantu abe ngumuntu webhola ngangebhola Ernest bengangeni ku-politics bengoyebhola kuphela ngihlangana nabantu bonke nje bonke exolela futhi was a very peace loving guy wayethanda ukuthula Ernest bemcala bemthini bemthethisa yena bekezile abakhulumise yona abamzondayo ngoba umhliziyo enhle kakhulu esifisayo kuzaba nzima ukuthi le idephi ivaleke ngoba u-Ernest yazi ube ngumuntu wabantu lalapho kuhamba khona ukuze papers silahlekele kakhulu kunzima futhi ngoba even ama-families abantu abaningi amile ngenxa yakhe obengenela uyazi nxa ungani sokule trouble abuye likhulumisana angene kuma-families build up into zonke uyazi umuntu lwana bengumuntu wabantu and lapha silahlekelwe kakhulu ukuthi hayi angikwazi ukuthi ngingathini ngapha